essoufflée. Il l'attrapa, inquiet. Qu'est-ce que tu as vu? Elle posa une main tremblante sur son cœur. Ses yeux brillaient d'un mélange de peur et de force nouvelle. La lune m'a montré que notre amour est une arme, mais aussi une malédiction. Le garçon serra sa main plus fort, ses yeux décidés. Alors, peu importe la malédiction, je préfère affronter l'ombre à tes côtés que vivre dans la lumière sans toi. Et la lune, silencieuse, sembla sourire en les regardant. Mais dans leur cœur, quelque chose venait de naître. Le garçon tenait toujours la jeune fille contre lui, son souffle chaud effleurant ses oreilles tremblantes. Tu as entendu sa voix, n'est-ce pas? Demanda-t-il doucement. Elle hocha la tête, les yeux encore brillants de larmes. Oui. Et je sais désormais que nous sommes liés. Mais ce lien attirera l'ombre. Il se pencha un peu plus près, son front touchant le sien. Alors faisons un serment, toi et moi. La jeune fille le fixa, surprise. Ses joues rosirent. Un serment? La nuit semblait retenir son souffle après leur serment. Mais soudain, le vent se leva, violent, emportant les feuilles mortes dans un tourbillon. Les deux yeux qui les fixaient s'avancèrent enfin, laissant apparaître la silhouette entière. De la brume émergea une haute figure vêtue d'un manteau noir qui semblait absorber la lumière. Son visage était pâle, marqué de cicatrices anciennes, et ses yeux luisaient comme deux flammes obscures. La jeune fille lapin serra la main du garçon, son cœur battant à tout rompre. C'est lui, celui que la lune m'avait montré. La voix de l'ombre résonna, grave et profonde. Tu ne peux échapper à ton destin, enfant de la lune. Il fit un pas en avant. À son passage, les arbres se courbaient, comme soumis à sa présence. Le garçon, debout face à lui, ne recula pas. Elle n'est pas ton jouet, ni ta proie. Un sourire déformé se dessina sur le visage de l'ombre. Alors, tu oses défier la nuit elle-même pour elle? La jeune fille, tremblante, osa lever la voix. Je ne suis plus seule. Tu n'as plus de pouvoir sur moi. La lune brilla soudain plus fort, comme pour confirmer ses paroles. Mais l'ombre leva la main, et la lumière s'éteignit, plongeant la forêt dans un noir presque total. Seule restait leur respiration, et le cœur fragile de la jeune fille battant contre celui du garçon. La forêt entière semblait avalée par l'obscurité. L'ombre s'avança lentement, ses yeux fixés sur la jeune fille lapin, et son sourire devint presque cruel. Tu crois qu'il t'aime tel que tu es? Murmura-t-il. Le garçon serra les poings. Ne l'écoute pas? Mais l'ombre éclata d'un rire grave. Elle ne t'a rien dit, n'est-ce pas? La vérité sur ce qu'elle est. Le cœur de la jeune fille se serra. Ses oreilles s'affaissèrent légèrement. Non, je. L'ombre tendit une main, et une lumière sombre jaillit, projetant une vision dans l'air. On y voyait une lune rouge sang, et au centre, la jeune fille, mais ses yeux n'étaient plus doux. Ils étaient incandescents, et son corps tout entier brillait d'un pouvoir destructeur. Elle est l'enfant maudite de la lune, déclara l'ombre. À chaque pleine lune, son cœur se consumera jusqu'à devenir le mien. Et ce jour-là, c'est elle qui t'arrachera la vie. Le garçon resta figé, choqué. Mais avant qu'il ne dise un mot, la jeune fille éclata en larmes. C'est vrai, je le savais depuis toujours. C'est pour ça que je voulais fuir, pour ça que je n'osais pas aimer. Elle recula, tremblante, incapable de soutenir son regard. J'ai peur de te perdre à cause de moi. L'ombre sourit, satisfait. Alors, choisis humain. Laisse-la, et tu seras libre. Aime-la, et elle sera ta destruction. Le silence tomba, pesant comme une sentence. Le garçon fit alors un pas en avant, ses yeux brillants d'une force nouvelle. Il s'approcha de la jeune fille, prit son visage entre ses mains et dit d'une voix ferme. Peu importe la malédiction. Même si tu deviens lune rouge, même si tu m'arraches la vie, je veux être là. Je veux t'aimer jusqu'au bout. Les larmes de la jeune fille coulèrent encore plus fort. Mais cette fois, ce n'était pas de peur. C'était d'amour. L'ombre, frustrée par ce serment inébranlable, recula dans les ténèbres, ses yeux flamboyants de haine. C'est comme si elle portait le poids d'un monde. Le garçon, lui, gardait ses mains posées sur son visage. Tu as vu. Tu as vu. Tu sais maintenant ce que je suis vraiment. Vraiment, murmura-t-elle d'une voix brisée. Oui. Et je sais aussi que ce n'est pas toi, cette créature de la lune rouge. Elle releva les yeux, surprise. Comment peux-tu être si sûre? Il sourit doucement, malgré la gravité de la situation. Parce que je crois en toi, parce que la lune essaie de faire de toi.
Un silence tendu s'installa, mais avant qu'elle ne puisse répondre, l'ombre réapparut entre les arbres. Sa voix résonna comme un grondement. Stupide humain, tu ne comprends rien. Ce n'est pas une possibilité, c'est une certitude. La prochaine lune rouge est proche, et ce sera la fin de tout. Les étoiles au-dessus d'eux semblèrent frissonner. La jeune fille sentit alors une douleur étrange dans sa poitrine, comme une brûlure. Elle posa une main contre son cœur, haletante. Non, pas déjà. Ses yeux se mirent à briller légèrement, comme si la malédiction commençait à se réveiller. Le garçon l'entoura de ses bras, la serrant contre lui. Tiens bon, tu n'es pas seul, pas cette fois. Mais derrière eux, l'ombre étendit ses bras. La forêt entière s'assombrit et une pluie de cendres noires commença à tomber du ciel. Alors voyons si ton amour peut vraiment lutter contre la nuit éternelle. La bataille du destin venait de commencer. Le garçon, l'ombre, même la lune dans le ciel semblait s'effacer. Elle se retrouva seule, suspendue dans un espace vide, noyée dans une lumière rouge sang. Un souffle glacé effleura son oreille. Une voix douce mais terriblement séduisante résonna. Enfin, tu ne peux plus fuir. Je suis toi. Elle serra ses mains contre ses oreilles. Non, tu n'es qu'une illusion, une malédiction. La voix ria doucement, comme un écho de sa propre voix. Une malédiction? Non, je suis ta véritable nature. Regarde-toi. Devant elle apparut un miroir de lumière rouge. Son reflet n'était pas celui qu'elle connaissait. Ses yeux flamboyaient comme deux soleils sanglants, ses cheveux étaient devenus argentés et sauvages, et son sourire avait quelque chose de cruel. Elle recula, le souffle coupé. Ce n'est pas moi, c'est pas moi. Le reflet tendit la main vers elle à travers le miroir. Tu n'as pas besoin de lui, ni de personne. Si tu m'acceptes, plus jamais personne ne pourra te blesser. Tu seras forte, tu seras libre. Son cœur battait à tout rompre. Une partie d'elle voulait céder, se libérer de la peur et de la douleur. Mais au même moment, une autre voix parvint jusqu'à elle, faible mais familière. C'était lui, le garçon. Là, n'écoute pas. Tu es plus que ça. Tu es douce. Tu es lumière. Tu es toi. Ses mains tremblaient. Entre la main de son reflet et la voix de celui qui l'attendait, son âme était déchirée. Des larmes brûlantes coulèrent sur ses joues. Qui suis-je vraiment? Le miroir vibra, prêt à l'engloutir dans le rouge éternel. La lutte intérieure commençait. La jeune fille ouvrit les yeux brusquement. Le miroir rouge avait disparu, remplacé par le visage inquiet du garçon penché sur elle. Ses mains chaudes tenaient les siennes, tremblantes. Tu es revenu, dit-il d'une voix chargée de soulagement. Elle cligna des yeux, les larmes coulant encore, mais cette fois, ce n'était pas de peur. C'était la certitude qu'elle n'était pas seule. Il passa son pouce doucement sur sa joue, essuyant une larme. Tu n'as pas à lutter seule. Même si l'ombre te poursuit, même si la lune veut t'arracher, je serai toujours là. Son cœur battit plus fort. Elle posa sa tête contre sa poitrine, écoutant les battements réguliers de son cœur comme berceau de paix au milieu de la nuit. Pourquoi? Pourquoi tu m'aimes malgré tout ça? Demanda-t-elle, sa voix tremblant comme une note fragile. Il ferma les yeux, inspirant doucement son parfum mêlé de larmes. Parce que tu es toi. Pas une malédiction, pas une lune rouge, juste toi. Et c'est assez. Un silence doux tomba, brisé seulement par le souffle du vent nocturne. Elle leva enfin le visage et le regarda. Ses yeux étaient encore humides, mais brillants d'un éclat nouveau. Alors, comme guidée par une force plus douce que la lune, elle déposa un tendre baiser sur ses lèvres. Un premier vrai baiser, sans peur, sans fardeau. Juste deux âmes qui se retrouvaient. Et dans l'ombre, même la lune sembla s'apaiser, comme si cet amour avait trouvé un chemin vers la lumière. Après ce tendre baiser, la nuit resta calme, mais seulement pour un instant. Un frisson parcourut la forêt, comme si quelque chose d'énorme venait de s'éveiller. La jeune fille serra la main du garçon. Ses yeux brillèrent légèrement, et dans cette lueur, une forme se dessina devant eux. Une épée ancienne plantée dans le sol, couverte d'argenté qui pulsait au rythme de la lune. Qu'est-ce que? Murmura le garçon. Elle, par contre, semblait hypnotisée. Son cœur battait comme s'il reconnaissait cette arme depuis toujours. Une voix résonna, différente de celle de l'ombre, grave, bienveillante. Héritière de la lune, voici ton choix. Cette épée peut sceller l'ombre pour toujours, ou bien réveiller la bête en toi. Elle avança d'un pas, ses oreilles tremblant légèrement. Je ne veux pas devenir une bête, mais je dois protéger ce que j'aime. Le garçon voulut l'arrêter.
Attends, et si c'était un piège? Mais déjà sa main se posa sur la garde froide de l'épée. Un éclat immense jaillit, illuminant la forêt entière. Des souvenirs oubliés affluèrent en elle. Des vies passées, des batailles anciennes, des serments brisés, et toujours cette même lutte entre amour et malédiction. L'épée vibra comme si elle reconnaissait son âme. C'est ton destin, souffla la voix. Elle serra plus fort, levant l'arme. La lame scintillait d'une lumière argentée, mais une ombre rougeâtre glissait déjà sur le tranchant. Son choix allait déterminer le monde. La lumière de l'épée finit par s'apaiser, et la forêt trouva son calme. La jeune fille tremblait encore, ses doigts crispés autour de la garde, mais une chaleur douce glissait dans son cœur. Le garçon s'approcha lentement, posant une main sur son épaule. Tu n'as pas besoin de porter ça toute seule, dit-il, son regard sérieux mais tendre. Elle leva ses yeux vers lui, brillant encore de larmes mêlées à l'éclat de la lune. J'ai eu si peur, peur de me perdre, peur de te perdre. Mais quand j'ai touché cette épée, j'ai compris une chose. Il attendit, silencieux. Elle posa l'épée au sol doucement, puis serra ses deux mains autour de celles du garçon. Tant que tu es là, je ne serai pas esclave de cette ombre. Tant que je sens ton cœur battre, je resterai moi. Il inspira profondément, comme si ces mots venaient de briser une barrière invisible entre eux. Puis, d'un geste naturel, il la serra contre lui. Le vent nocturne souleva ses cheveux argentés et ses oreilles délicates. Elle ferma les yeux, s'abandonnant à cette étreinte qui valait plus que toutes les épées et toutes les batailles. Il murmura tout près d'elle. Alors, promets-moi, quoi qu'il arrive, on affrontera tout ensemble. La lune, l'ombre, même ton destin. Je serai ton épée, si tu veux. Elle sourit à travers ses larmes, puis leva le visage pour l'embrasser à nouveau, plus profondément cette fois, comme pour sceller ce pacte d'amour et de courage. Et dans le ciel, la lune, témoin silencieux, se voila d'un léger nuage, comme pour leur offrir un instant, rien qu'à eux. Après leur étreinte sous la lune, le silence semblait parfait, trop parfait. La jeune fille leva doucement les yeux vers le ciel. Un détail étrange lui glaça le sang. La lune était plus ronde et claire. Une ombre fine la rongeait lentement comme une éclipse secrète. Elle serra la main du garçon, son cœur partagé entre la chaleur de son amour et le froid du pressentiment. Tu sens ce changement? Murmura-t-elle. Il hocha la tête. Même s'il voulait la rassurer, il savait que quelque chose approchait. Pourtant, il resserra son étreinte, murmurant. Alors, restons ensemble, quoi qu'il arrive. L'ombre peut venir, mais je préfère l'affronter à deux. Elle posa son front contre le sien, leur souffle se mêlant. Un instant doux, fragile, comme un rêve qu'on veut retenir. Mais au fond d'elle, une voix mystérieuse chuchotait encore. Ton amour est une force, mais aussi une faiblesse. Quand la lune sera entièrement voilée,